Dan nèka jhughân dâlem syarè'at. Dâlem syarè'at, Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta manossa ka'dinto tergantung kamampuan masing-masing. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Marènta Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' sèttong abâ' kecuali samampuna abâ'. Nèka lem bab ibadah. Lem bab rejekkè jhughân. Lem bab kewajiban-kewajiban dhunnya, arta, bân samacemma. Jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' madâ'âghi è antarana tèyap manossa. Coba kèng ayat sè laèn, "La yukallifullahu nafsan illa ma ataha." Lo' marènta Allah Subhanahu wa Ta'ala sèttong abâ' kecuali dâ' ka bhârâng sè èparèngè bi' Allah. Coma èparèngè bânnya', maka kewajiban okor orèng soghi. Èngon dâ' ka binè, nafaka dâ' ka bhâlâ, dâ' ka rèng seppo, dâ' tarètan lebbi bânnya' manabi èkaandi' orèng sè mampu. Dâ' nèka jhughân manabi dheng-seddheng atabâ jhughân sè lo' mampu, okoran laèn sajân ringan bân samacemma. Anèka dhâddhi okoran. Dan nèka jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala è lem bab parènta nèka lo' pas, napa, lo' pas awâjibhaghi kalabân tanpa peraturan. Dhâri pan-bârâmpan parkara ka'dinto èma'fu bân èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk polè enga', misal contona orèng èpaksa. Sampè' dâ' masalah kafir. Naudzubillah, orèng èpaksa mon lo' ngoca' kafir, tèmbak bi' orèng kafir. Maka èollèyaghi bi' syarè'at. Nèka sè èkoca' taqiyah. Napa taqiyah? Lowarra noro' dâ' napa, dâ' ka orèng sè maksa, namong è dâlem pagghun kowat imanna. Naudzubillah, rèng Islam ètangkep, mon lo' ngoca' kalèma kafir, kalèma du'a rèng kafir, maka ètèmbak. Mon urusan lakar ghellâ' la bahaya bân samacem, maka èollèyaghi bi' syarè'at. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال: فصل، panèka pèsa'an. أعذار الصلاة اثنان، النوم والنسيان. Dhinèng pan-bârâmpan udhurra solat, اثنان panèka duwâ' parkara. النوم sèttong tèdung, والنسيان bân kaloppaè. Sadhâjâ para jemaah rutin sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, samangkèn maso' dâ' pembahasan udhurra solat. Ponapa sè èkoca' udhur? Udhur ka'dinto sapora'an dâri kakalèrowan, nèka udhurun. Udhur. Dhâddhi, manabi bhârâng sè harus èlakonè lo' èlakonè, baik kewajiban, kaparjhughân, bân samacemma, anèka mon alèsan teppa', maka nèka bisa èsapora sareng pihak sè andi' kewajiban. Dan nèka jhughân dâlem syarè'at. Dâlem syarè'at, Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta manossa ka'dinto tergantung kamampuan masing-masing. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Lo' marènta Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' sèttong abâ' kecuali samampuna abâ'. Nèka lem bab ibadah. Lem bab rejekkè jhughân. Lem bab kewajiban-kewajiban dhunnya, arta, bân samacemma. Jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' madâ'âghi è antarana tèyap manossa. Coba kèng ayat sè laèn, "La yukallifullahu nafsan illa ma ataha." Lo' marènta Allah Subhanahu wa Ta'ala sèttong abâ' kecuali dâ' ka bhârâng sè èparèngè bi' Allah. Coma èparèngè bânnya', maka kewajiban okor orèng soghi. Èngon dâ' ka binè, nafaka dâ' ka bhâlâ, dâ' ka rèng seppo, dâ' tarètan lebbi bânnya' manabi èkaandi' orèng sè mampu. Dâ' nèka jhughân manabi dheng-seddheng atabâ jhughân sè lo' mampu, okoran laèn sajân ringan bân samacemma. Anèka dhâddhi okoran. Dan nèka jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala è lem bab parènta nèka lo' pas, napa lo' pas aojibbhâghi kalabân tanpa peraturan. Dhâri pan-bârâmpan parkara ka'dinto èma'fu bân èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk polè enga', misal contona orèng èpaksa. Sampè' dâ' masalah kafir. Naudzubillah, orèng èpaksa mon lo' ngoca' kafir, tèmbhâk bi' orèng kafir. Maka èollèyaghi bi' syariat. Nèka sè èkoca' taqiyah. Napa taqiyah? Lowarra noro' dâ' napa, dâ' ka orèng sè maksa, namong è dâlem pagghun kowat imanna. Naudzubillah, rèng Islam ètangkep, mon lo' ngoca' kalèma kafir, kalèma du'a rèng kafir, maka ètèmbhâk. Kemana urusan lakar ghellâ' la bahaya bân samacem, maka èollèyaghi bi' syariat. Oke, sè pentèng atèna pagghun tauhid bân nyèttongaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ka'dinto bahas masalah bhâjâng. Bhâjâng parènta palèng molja. Bhâjâng sè lèma' bâkto ternyata bâdâ udzur jhughân ka'dinto. Bâdâ pan-bârâmpan saporaan manabi lakar è lowar kabâtes manossa. Nèka secara umum èpaksa. Kaloppaèn. Ana pon kaloppaèn. Andi' kawâjibhân syariat, parènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem bab syariat, pas ternyata kèng kaloppaèn. Lo' anapa? Kèng lakar la kaloppaèn bânnè ènthèng. Dhâddhi jhughân èpaksa, dhâddhi jhughân, naudzubillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi, dhâbuna Kanjeng Nabi, Allah ka'dinto ngangka' dâ' ka hesab bân dâ' ka rèkenan amal dâri pan-bârâmpan parkara. Orèng tèdung sampè' jâgâ. Orèng èpaksa sampè' la marè paksaan. Bân orèng ghilâ sampè' bârâs. Nah, termasuk bhârâng sè è lowar. Napa sè è lowar kabâsana manossa. Dhâri ka'dinto terkait sareng bhâjâng, dhâri kajhughân bhâjâng. Mon lakar ghellâ' lo', napa, lo' èlakonè bi' kaulâ bi' sampèyan kalabân sabâb duwâ' parkara nèka ma'fu. Tapè sè èmaksod èma'fu, artèna lo' dhusa lem, lo' abhâjâng dhâri awal bâkto sampè' akhir bâkto, kèng san enga', maka wajib ngodâ'èn. Bânnè ma'fu pas terros lo' abhâjâng, bânnè. Nèka sè maksod. Dhâddhi, ka'dinto bâdâ duwâ' parkara, anèka ènyama'aghi udzur shalat. Oke. Dhâddhi, ka'dinto napa, ngangka' dâ' ka dhusana makabudi bhâjâng, èkaandi' orèng sè makabudi bhâjâng sampè' kalowar bâktona. Kok nabi alus duwâ' parkara. Sè partama, an-naumu, tèdung. Tèdung, nèka sè partama. Artèna nèka, tapè lo' sakabbhiyânna tèdung. Bi' ulama èdhâbuwâghi manabi lo' nengnget. Dâ'emma lo' nengnget, tèdung è sabellunna bâkto. Sabellun bâkto, makè la para'. Korang samennit dhuhur, pas tèdung langsung nyeddhâ. Terros lo' jâgâ sakalè, sampè' kalowar dhuhur, kajâgâna asar. La pon adzan asar. Dâ'remma, ma'fu. Artèna orèng ka'dinto lo' dhusa, lo' nyama tinggal bhâjâng. Tuh, nomer duwâ', lo' kodhu dhuliyân nyerraèn. Maka nyerran lagghu' lo' ana. Nyerran dumalem lo' ana. Kèng sè jelas nèka wajib qadha'èn. Sèra orèng sè kaloppaèn bân èlèndhi tèdung sareng Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, sèra orèng sè kaloppaèn sèttong bhâjâng, "Falyusalliha idza dzakaraha." Èngghi, soro qadha'èn bhâjâng manabi ampon enga'. Dhâddhi mon la jâgâ mangkèn, nèka wajib ngodâ. Namong karna ka'dinto udzur èsapora, lakar lo' ngèdhing sakalè. Oh, mon ghi' ngèdhing è tengnga pas kèng nambâ polè, dhusa. Èngghi, artèna wajib orèng ka'dinto dhuli nyerraèn. Èngghi, bahkan mon la asar lagghi', dhuhur sama sakalè lo' ngèdhing, kèng ghellâ' ngatello' jâgâ 5 mennit, pas tèdung polè. Anèka berarti nengnget. Sè lo' nengnget mon lakar ngabi'aghi dâ' ka bâkto, la lo' jâgâ sakalè, molaè nga' 12 sampè' kol 4, kol napa, kol 4, kol 5. La lo' jâgâ sakalè, nèka udzur. Jadi, mon ghi' jâgâ è tengnga, maka ka'dinto orèng ka'dinto manabi la dâpa' ka asar, maka wajib ngodâ'èn kaadâ'. Bhâjâng dhuhur kaadâ', asar lagghi' sabâ' sabudhiyân, karna asar ghi' luas bâkto. Nèka sè maksod. Dhâddhi, tèdung. Bân tèdung ka'dinto, èngghi. Èngghi. Termasuk padâ bi' udzur dâ' remma, orèng tèdung sabellun bâkto, jâgâ, èngghi. Neng bâkto sabudhiyân korang samennit. La lo' kèra buwâ' kèya, awudu lo' buwâ', abhâjâng lo' buwâ'. Tèdung sabellun dhuhur, nga' 12. Jâgâ terros nga' 4, asar korang samennit, korang 2 mennit, korang 3 mennit. Jhâ' sakèng awudu bân abhâjâng dhuhur pa' raka'at lo' kèra buwâ' kèya, tinggal nang-tennang sakalè. Yâ, berarti sampèyan ghi' bâdâ udzur, ghi' èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otabâ lakar napa polè terlambat. Lo' ngèdhing sakalè dâri awal dhuhur sampè' akhir dhuhur, kajâgâna marè asar. Nang-tennang sampèyan, nèka udzur. Nèka termasuk padâ bi' ngabi'aghi dâ' ka bâkto, jâgâ è sabellun bâkto bhâjâng sè nomer duwâ', namong è lem bâkto sè lo' buwâ', jhâ' sakèng nyèssèyân wudu bân bhâjâng sè ètinggal. Oke. Cuma sebelum dhuhur, okor pa' raka'at. Tèdung sebelum dhuhur. Para' asar korang 3 mennit, cè'. 3 mennit lo' buwâ' abhâjâng pa' raka'at bân awudu. Ghi' akemmè, ghi' akèla, ghi' entar ka jeddhing. Pas ghi' lo' kèra buwâ' kèya. Dhâddhi nèka padâ bi' udzur, èsapora kèya. Nèka sè maksod. Terros ka'dinto, oke. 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 Bân, oke. Oke. Bân wajib kaulâ bi' sampèyan, èngghi, nyerraè bhâjâng sè pot sabâb tèdung kènto. Wajib è dâlem bhâjâng fardhu bân sonnat è dâlem bhâjâng sonnat. Dhâddhi kaulâ nèka marè ghi' lagghu tèdung. Oh, sampè' jhâjhâghân dhuhur. Kaulâ bhâjâng duha, dâ' sonnat sarè. Dhâddhi, ngodâ'ân kènto lo' kodhu bhâjâng fardhu malolo. Bhâjâng sonnat sè andi' bâkto bân kalowar dâri bâkto nèka sonnat èsarèn kèya. Duha. Malemma dhin lesso lo' awitir. Sèyang awitir. Oke, biyasana kaulâ lakar biyasa abhâjâng awwabin, marè maghrib, marè sonnat maghrib sampè' ka isya abhâjâng. Awwala duwâ' raka'at bân palèng bânnya' 20 raka'at sonnat awwabin. Èsapora dhusana ka ommatta Islam. Dan kaulâ bhâjâng sonnat duwâ' raka'at, sonnat awwabin lillahi ta'ala. Ternyata sampè' isya lo' sempat. Dâ' emma, sonnat qodho'en. Duha, witir, bhâjâng sonnat sarèn kabbhi. Sadhâjâ bhâjâng sonnat sè andi' bâkto mon lo' èlakonè, lakar la istiqomah èlakonè pas tong bâkto lo' èlakonè, anèka sonnat èsarèn. Oke. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, oke. "Man nama an shalatin aw nasiha falyusalliha idza dzakaraha." Sèra orèng sè tèdung dâri bhâjâng atabâ kaloppèn dâ' ka bhâjâng, maka sopajâ nyerrana orèng dâ' ka bhâjâng bilâ enga' orèng dâ' ka bhâjâng. Oke. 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 Bân mon, oke. Namong bâdâ sèttong bhâjâng nèka kan ghellâ' èsoro qodho'en manabi ampon enga'. Kèng bâdâ bhâjâng kènto san enga' lo' ollè sarèn. Napa? Enga' teppa'na khotbah. Adhu, ghellâ' sobbhu, lo' abhâjâng. Loppèn cè' kaloppaèn. Khotbah Jum'at. Teppa'na khotbah enga' nèka dâ' remma, mangkèn mundur marè Jum'at sakalè. Nèka tok. Mon salaèn khotbah, ghân bilâ bhâi kaulâ bi' sampèyan enga'. Oke. Mon eppodhâ kènto lo' udzur, wajib dhuli. Mon udzur, eppodhâ ka'dinto, maka sampèyan ollè nang-tennang, lagghu' du malem, sabulân aghi' lo' ana. Oke. Namong sèttong dhâbuna para ulama, oke, sè lo' ollè sarèn, manabi teppa'na enga' kodhu mundur, manabi enga' solat sè lo' èlakonè, teppa'na ngèdingngaghi khotbah Jum'at. Karna khotbah kènto andi' kawâjibhân ngèdingngaghi khotbah. Lo' ollè abhâjâng. Nèka bânnya' napa polè sè bânnè qodho'an. Kadhâng orèng san khotbah jâgâ abhâjâng. Haram. Khotbah nèka wajib insot. Wajib neng-enneng bân ngèdingngaghi. Oke. Nèka andi' kawâjibhân ngèdingngaghi khotbah. Allah ya, pon. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi polè sèttong hadis laèn, "Laisa fin naumi tafrit." Adâ' neng tèdung kènto èntèng. Dhâddhi mon tèdung lakar ngabâ'âghi dâ' ka bâkto orèng nèka lo' èkoca' èntèng. Nèka jhughân sebagai ghâbây landasan sareng para ulama. Oke. Napa, orèng tèdung kènto ollè, napa lo' anyama èntèng è dâlem lo' abhâjâng manabi lakar ngabâ'âghi dâ' ka bâkto. Oke. Pon, samangkèn masalah tèdung, tèdung kènto ayat dâri pan-bârâmpan ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tandhâ kobâsana Pangèran. Karna è lowar kobâsana manossa. Mola ngantok, makè dâ' remma pagghun tèdung. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala nyebbhut neng tèdung neng Qur'an kènto dâlem bânnya'-bânnya' kennengngan. Oke. Bân Qur'an nyebbhuttaghi lakar tèdung kènto èghâbây tempat istirahat. Nè'mat bân ayat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tèdung. "Wa ja'alna naumakum subata," dhâbuna Allah neng dâlem Al-Qur'an. Bân dhâddhiyâghi dân kaulâ sè agung, dhâbuna Pangèran, dâ' tèdung bâ'na kabbhi manossa subatan, dâ' istirahat. Mangkana tèdung kènto èghâbây nè'mat bân tandhâ kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka makhluk. Manossa mon la bâri'na tèdung, ampon. Lo' bisa nolak, lebbi berrâ' ètèmbhâng kalakowan-kalakowan sè laèn. Nèka tèdung. Oke, bân tèdung ka'dinto èdhu'um sareng para ulama, pan-bârâmpan dhu'uman, pan-bârâmpan ayat, bân hadis, bân dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâbuna para ulama, bâdâ tèdung orèng nèka tèdung èkoca' naumul mu'adzabin. Tèdung orèng sè èsèksa. Napa tèdung orèng sè èsèksa? Èngghi. Tèdung orèng è bâkto dhu'umma rejekkè. Karna bhâkal èsèksa kalabân fakir. Napa? Yân marèn sobbhu sampè' dâ' ka matowarè, sampè' dâ' bâkto duha. Nèka èkoca' naumul mu'adzabin. Bâdâ naumul asqiya. Naumul asqiya, tèdung orèng calaka'. Napa tèdung orèng calaka'? Tèdung sè dhâddhi sabâbbhâghin ènthèng sampè' kalowarra bâkto bhâjâng. Sè haram. Karna tèdung kènto bâdâ sè haram, bâdâ sè ollè. Sè ollè ghellâ' mon tèdung sabellum bâkto. Mon tèdung marèn bâkto, nèka naumul asqiya. Èngghi. Bâdâ naumul mal'unin. Ulama èkoca'aghin tèdung orèng sè èlaknat. Èngghi, orèng sè èlaknat. Napa tèdung orèng sè èlaknat? Dhâbuna para ulama, tèdung è dâlem bâkto ibadah. Tèdung è bâkto dzikir. Tèdung è bâkto pangajiân. Tèdung è bâkto, èngghi. Nèka la orèng, èngghi. Mungkin lakar bânnè sotoghân ngantok, kèng gara-gara sotoghân sengka, males bân samacem sampè' nyeddhâ, anèka naumul mal'unin. Bân tèdung kènto tèdung è alem. Bilâ tèdung teppa'na para' perrang. Nèka sahabat bânnya'. Neng perrang Badar, para sahabat bânnya' ngantok. Ngantok bi' Pangèran pangantok. Nèka nandhâ'aghin orèng sè aperrang kènto lo' tako' sama sakalè, sampè' ngantok teppa'na perrang. Lo' ngetter bân lo' kobâtèr. Para sahabat èberri', èsebbhut neng Qur'an. Èngghi. Lakar nu'as èberri' ngantok, lem-malem para' lagghu' perrang èpasarèn kabbhi. Neng malem perrang Badar kènto sadhâjâ sahabat asarèn. Dhâri tennang. Pakarana lagghu' aperrang acaroh. Adâ' sè kapèkkèran. Nèka noduwaghi dâ' ka sifat jantan sèttong pejuang. Èngghi malem perrang nèka èpangantok. Bahkan tanpa adhep-adhepan. Para' aperrang ngatèla' orèng kafir la padâ abâris, sahabat bânnya' sè ngantok. Èngghi. Kan bi' sebagian sahabat ngantok bâ'eng kabbhi rèya, èngghi. Bi' Abu Bakar mungkin, atau fulan dhâri para sahabat, sangèt la bât sahabat ngantok, tèdung enga' rèya sè èalem bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tèdung orèng lo' ghedder è dâlem ajuwâghin aghâma. Itu sè maksod. Bân dâlem istilah ulama laèn, èngghi tèdung kènto jhughân bâdâ èdhu'um, bâdâ qailulah, bâdâ ailulah, bâdâ hailulah. Tèdung qailulah, bâdâ qailulah qaf, bâdâ ailulah ain, bâdâ hailulah ha. Èngghi. Tèdung hailulah nèka napa? Tèdung marè sobbhu sampè' duha. Sampè' bâkto duha, nga' 7, kol 7. Nèka hailulah. Dhâri napa? Dhâri alèngan. Ma'na tèdung alèngan. Anapa? Polana orèng sè tèdung ghi' lagghu kènto kadhâng èalèngè dhâri rejekkè. Abdullah bin Abbas toman èparèksanè. Èngghi, èparèksanè. Dâremma hokom orèng tèdung marè sobbhu sampè' duha? Èngghi. Maka èjâwâb sareng Abdullah bin Abbas, "Ayanamul mar'u waqta taqsimil arzaq?" Apa bisa tèdung manossa è bâkto adhu'umma malaèkat dâ' rejekkè? Karna rejekkè tiap arè kènto èdhu'um ghi' lagghu. Mangkana kaulâ bi' sampèyan, napa polè sè adhu'um malaèkat? Mangkana kaulâ bi' sampèyan pas dhu'uman pèssè, bâdâ sèttong èlangkap. Bâdâ sèttong tèdung, lalo èberri', kaè napa bâdâ kerrèng tèdung. Nèka dhu'uman, nèka èkoca' hailulah. Bâdâ tèdung ailulah, dhâri illah, ilal, ma'na panyakèt. Èkabâris panyakèt. Tèdung napa? Ba'dal asr. Samarèn asar. Nèka ka panyakèt bânnya' para dokter samangkèn kasèhatan, aberri' napa? Aberri' èlmo pengetahuan dâ' kaulâ bi' sampèyan. Ternyata tèdung marè asar kènto èkalo sehat ka bhâdhân. Tong, ulama bânnya' adhâbuwâghi èkaghilâ. Èkarowet, èkabingong. Mangkana jhâ' tèdungan marè asar. Bahkan ulama bânnya' adhâbuwâghi sèhèr nèka serrèng lebbi maso', ghâmpang maso' dâ' orèng sè ampon tèdungan asar. Mon asar nèka soro cè' hasad, sèhèr, panyakèt sè sambi jin bân sètan bân samacem, nèka lebbi ghâmpang dâ' orèng sè hadir tèdungan asar. Mangkana sabâgiyân ulama adhâbuwâghi, "Man nama ba'dal asri, fakhtulifa fi aqlihi, fala yalumanna illa nafsah." Sapa orèng sè biyasa tèdung marè asar, pas èparowet akalla, èpaghilâ akalla, èpasetres akalla, maka jhâ' manglo kacowalè dâ' abâ'na dhibi'. Yang qailulah. Bâdâ tèdung sè ghântheng napa? Qailulah, qaf. Qailulah kènto napa? Tèdung para' dhuhur, sakejjhâ'. Ghi bânnè nga' kaulâ bi' sampèyan 3 jam, 4 jam bânnè. Sakejjhâ' para' dhuhur, korang 20 mennit, korang satengnga jam. Nèka èparjhughâ'aghi kaulâ bi' sampèyan bi' Kanjeng Nabi pakon asarèn. Asarèn qailulah. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Qilu, fa inna syayatina la taqil." Tèdungan arè' bâ'na kabbhi, karna sètan lo' tèdung arè'. Dhâddhi orèng sè lo' tèdung yang-sèyang sama sakalè, lebbi-lebbi para' dhuhur, bâkto istirahat, bâkto narè'. Karna akal, kol 11, nga' 12, akal nèka la tompol, bhâdhân la lesso. Mangkana parjhughâ'aghi pakon istirahat. Makè lo' tèdungnga dhâbuna Kanjeng Nabbhi, dhâbuna para ulama, sonnat kaulâ bi' sapa neng-enneng. Neng-enneng. Neng-enneng jhâ' aghulâ'ân. Aniyat ngalaksana'aghi sonnatta baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para' dhuhur korang saparapat jam, korang 20 mennit. Anèka kaulâ bi' sampèyan parjhughâ'aghi napa, istirahat. Mungkin bisa asarèn, molo bisa asarèn, nèka neng-enneng aniyat ngodi'in sonnatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qailulah. Sètan lo' tèdung narè'. Bân biyasana nèka jhughân èghâbây partolongan untuk tangè malem. Orèng sè biyasa, mon terro, mon malarat tangè malem, nga' 12 para' dhuhur kènto pakon marobbhu. Aniyat dâ' Pangèran kaangghuy lagghi' malè èpajâgâ. Lagghi' èjâgâ tengnga malem. Karna kènto barokana padâ bi' saor. Orèng mon apasa, mè' kowat. Dâri sobbhu sampè' maghrib lo' kan-ngakan. Jhâjhâl jhâ' aniyat pasa sampèyan, ta' lapar. Jhâ' aniyat apasa, jhâ' ngakan lagghu'. Jhâ' aniyat nawaitu saum, jhâ' aniyat, jhâ' asaor, jhâ' aniyat apasa. Lapar lo' kellar, kol 12 kaulâ bi' sampèyan latèng bhântè'. Èngghi, jhâ' aniyat apasa, kèng jhâ' ngakan, jhâ' ngènom saarè. Nèka malarat. Tapè orèng sè asaor, orèng sè asaor lem-malem, lèbât barokana saor kènto èpakowat bi' Pangèran. Èpakaloppèn dâ' ka, èpadhâmmang lapar molaè kol 6 sampè' maghrib. Saor. Dâ' nèka jhughân tèdung sèyang. Èghâbây barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon aniyat atoro' sonnadda Kanjeng Nabbhi, lem-malem èpabisa tangè padâ bi' Kanjeng Nabbhi. Nèka sè maksod. Oke. Bân nèka tèdung. Bân, oke. Dhâddhi sè maksod tèdung ka'dinto, oke. Tèdung sè sabellum bâkto, sampè' lo' jâgâ, oke. Lo' jâgâ sampè' kalowar bâktona bhâjâng. Oke. Tèdung kol 11, jâgâ kol 5. La lo' ngèdhing sakalè. Anèka sampèyan udzur. Maka sampèyan adâ' dhusa neng tèdung ka'dinto, meskipun wajib ngodâ'in bhâjâng, bhâjâng lo' wajib dhuliyân. Nang-tennang, sampèyan èudzurin sareng syariat, èberri'in sapora'an sareng syariat. Nèka sè èmaksod. Oh, mon tèdung samalèn bâkto, maka ètafsir. Tèdung samalèn bâkto kènto marè adzan tèdung. Nèka dâ' remma, mon. Oke. Yakin engko' sabellum kalowar bâktona bhâjâng, èngghi, lebbi yakin, lebbi mostè jâgâ. Atau mostè bâdâ sè nyagâin. Karna engko' messen dâ' tang kanca, ya engko' tèdung kol 11, kèng lo' bhâjâng dhuhur, lagghi' kol 2 nga' tello' jâgâin. Pas ternyata lo' èjâgâin. Oh, sampè' asar, lo' ngèdhing sakalè, dâ' emma, lo' terrosan. Padâ bi' udzur kèya. Mon lebbi bânnya' yakin, insyaallah. Engko' imma èjâgâi orèng, imma tang lonceng rè, tang lonceng rè, tang jam rè mostè amonyè. Mestè alarm. Ternyata alarm lo' mempan. Sana dâpa' alarm makè nyarèng lo' ngèdhing sakalè. Tapè ghellâ' sabellum tèdung, enjâ', insyaallah yakin, lebbi semma' ka yakin. Lebbi semma' ka yakin engko' jâgâ sabellum asar. Ternyata lo' jâgâ. Adâ' ternyata kaloppèn kancana sè èpessen untuk nyagâin. Dâ' emma sampèyan tèdung lo' dhusa, jhughân sè atèngghâl bhâjâng lo' dhusa, bân sampèyan wajib nyerrèn tapè kon-laonan. Mon lo' yakin, semma'an lo' nyapo', haram. Makè ternyata nyapo'. Engko' tèdung kol 11, insyaallah mastè lo' nyapo' dhin lesso engko' tènga tèdung. Dan nèka haram sampèyan sè tèdung. Dhâddhi pasibuk ghâllu sampèyan. Pasibuk lako napa, lako napa sampè' dhuhur, bhâjâng pas tèdung. Ternyata mon sabellum dhuhur tèdung, engko' yakinan lo' nyapo'. Dan pas ternyata lo' nyapo' ongghu, duwâ' haram. Haram sè tèdung, wajib istighfar bân atobhât dâri tèdung, bân haram sè makalowar bhâjâng. Mon ternyata nyapo', maka haram sakalèyan. Napa? Haram sè nengnget abhâjâng, sè nengnget tèdung. Oke. Jhâ' la yakin, semma'an ka yakin lo' nyapo' maghi' tèdung. Oke. Nèka sè maksod mangkana kaulâ bi' sampèyan mon la para' bâktona bhâjâng, bân ternyata korang satengnga jam, korang 20 mennit. Jhâ' marobbhu, pasibuk bhâdhân. Alakonè kakè, alakona apa dâ' ma'akal sè terro abâ'. Dâpa' dâ' ka adzan, marè adzan, jawab adzan, awudu, abhâjâng, pas tèdung. Nèka pasibuk kaulâ bi' sampèyan. Nèka sè maksod. Oke. Dhâddhi orèng sè lakar ghellâ' yakin abâ' lo' ngèdhing, pas ghi' pagghun maksa tèdung, dhusana duwâ'. Dhusana tèdung wajib atobhât bân istighfar, dhusana sè makalowar bhâjâng wajib atobhât bân istighfar. Sè nomer duwâ' wan nisyan bân kaloppèn. Namong padâ bi' tèdung kènto manabi kaloppaèn sè èèdin bi' syarè'at. Bânnè kaloppaèn sabâb ma'siyat, bânnè kaloppaèn sabâb èn-maènan, tapè kaloppaèn kalabân bhârâng sè lo' dhusa, atabâ bahkan kaloppaèn bhârâng ibâdâ. Nèka sè lo' anapa? Oke, nèka bânnya' ulama biyasana lambâ' mon senneng mutlak tengnga malem. Nèka bâdâ fulan dâri ulama kaulâ kaloppaèn. Oke. Oke. Nèka amutlak. Amutlak molaè lem-malem terros sobbhu kaloppaèn. Oke, sè sadar ghellâ' kèng bâdâ arè. Arè maso' dâri bâng-lobâng ghentèngnga dâ' ka kamar. Ternyata arè kènto bulâ, kol 8. Ternyata ghi' abhâjâng sobbhu. Nèka sè lo' anapa. Karena sè makaloppaèn dâri bhâjâng sabâb kabhâghusân amutlak kèta. Emma mungkin ngamaèn remi, domino, bân samacem, mè' kaloppaèn ghi' haram. Ghi' maèn-maènan, napa polè kalabân ma'siyat. Nèka sè èmaksod. Ghi. Kaloppaèn sè lakar ghellâ' bâdâ, napa, bâdâ, ghi, bânnè bab kabhâghusân. Bânnè muncul dâri napa? Dâri ènthèng. Termasuk dâri ènthèng, èn-maènan sè tadâ' parlona, napa polè ma'siyat. Dhâddhi, mon kaloppaèn kalabân parkara sè tadâ' parlona, enga' maèn remi, saompamana lo' èharamaghi, saompama domino, saompamana lo' èharamaghi, catur, khilaf ulama. Maèn game nèka, maèn game. Lo' osa catur, mon samangkèn game. Haram napa bhunten? Kèsè mon bâdâ taroan, bân bâdâ pulsa, kadhâng bâdâ hadiah pulsa, enga' taroan haram. Tapè mon ternyata sampè' bisa ngaloppaèn dâ' bhârâng-bhârâng wajib, bisa jadi jhughân haram dâri segi maloppa dâ' ka bhârâng wajib. Oke. Mon saompamana lo' èharamaghi, nah, anèka, oke. Anèka jhughân, oke. Lo' parjhughâ, lo' dhâddhi alasan untuk kaloppaèn dâri bhâjâng, pagghun dhusa. Oke, mungkin karena èn-maènan, mungkin karena bhârâng sè tadâ' parlona, napa polè kèng karena ma'siyat. Maka sè èyakin kènto parkara sè lakar ghellâ' anojjhun kaloppaèn sabâb ibâdâ, bhârâng bhâghus, enga' orèng mutlak, enga' orèng, oke, bân samacemma. Bân kadhâng orèng lakar la, anapa, lebur awirid. Dzikir cè' khosong sampè' kaloppaèn. Oke, mulai sebelum sobbhu dzikir-dzikir pas khosok, karem-karem sampè' ternyata la mattowarè. Nah, ini. Ini sè èmaksod. Oke, kaloppaèn. Ini sè udzur sè nomor 2. Wa faslun syurutus sholati, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.